soo väl, doa es soo väl bennen. Un daut doa es Krauft en daut Bloot. Un daut sent Leeda, waut eenem Moot jäwen doonen. Daut sent Leeda, waut eenem Krauft jäwen doonen. Even though wie weeten daut, daut sent Dinja, waut Menschen haben doljeschräwen. Menschen haben de Leeda oppjeschräwen un de Melodien biejebrocht un soo wieda, wua dee hieren sikj soo goot. Un dee dan soo kjraftich sinjen doonen. It's so good. Soo, vondoag well wie, ekj sie noch nich ut 2. Timotäus rutjekomen. Un verjen Sindach dan hauden wie von daut tweede Chapter. Nu well wie wieda gonen en daut dredde Chapter. Un wua Paul Dinja sea kloa rutbrinjen deit un wua hee sea väl sajen deit, woo Dinja sent. Wan et räden deit von de latste Doag, von de Tiet, von schlajchte Tiet en de latste Doag. Wanea es de latste Tiet? Wanea haft de latste Tiet aunjefongen? Jo, ekj haud doa niemols soo väl äwa jedocht. Jo, un dan denkj doaräwa, latste Tiet, waut meent daut? Wan wie aus Menschen, wan wie räden von de latste Tiet, dan wudden wie sajen, well, de latste Tiet, dan kaun daut morjen sennen, daut kaun näakjste Wäakj sennen, aus menschlich jedocht. Un daut wudd dan uk soo sennen, nich? Wan see räden von de latste Tiet. Oba denkj mol aun, wanea funk daut aun? Dise Bibel es een poa dusent Joa trigj, woat et es doljeschräwen. Un dan funk daut aul aun, daut dee räden deeden von, wie sent en de latste Tiet. Wiels Jesus Christus oppstonen deed vom Doot, kaun ekj daut vestonen, dan funk de latste Tiet aun. Daut sent nu een poa dusent Joa, een bät mea aus daut trigj. Soo, waut meent daut to ons dan? Un woo lang, wanea woat de latste Tiet dan nu opphieren? Dee haft dan aunjefongen, wiels Jesus Christus oppstonen deed vom Doot, un dee woat rieekjen, bat hee woat wada trigjkomen, dan woat de latste Tiet derch sennen. Soo, wie sent nu en de Tweschentiet. Dan sajcht Paulus hia, sajcht de Schreft hia to Timotäus, hee deit Timotäus hia noch wieda instructen, hee deit dän hia noch lieren, woo daut schaufen deit, om daut hee woat kjennen Leida sennen fa de Kjoakj. Dan sajcht hee hia, daut to latste Tiet, dan woat doa väl Gottlosigkeit sennen. Okay. Dan kjenn wie trigjdenkjen, soo wiet aus wie kjennen trigjdenkjen, un aus Jeschichten jeschräwen sent, dan kjenn wie doaraun denkjen, dan es aul emma von jeschräwen von Gottlosigkeit. Wiels de Bibel jeschräwen wort, dan es doa aul, wie finjen doa väl von, woo daut Volkj gottloos wia. Daut Volkj Israel, Gott sien Volkj, Gott sien uterwähltet Volkj, daut wia gottloos. Dan mott eemol aunfangen, daut met ons Sense to moaken. Un weet jie, waut ekj beläwen doo? Je mea eena läsen deit, je mea eena nengonen deit, waut meenen dise Wieed aula, je mea woat eena enn doaderch un je mea jankat eenem to weeten. Je mea un je mea jankat eenem to weeten, wan doa sent soone, de Dinja, na, waut meent dit hia dan nu? Wua sent wie? Waut bediet dit? Un Paul deit Dinja sea kloa rutbrinjen. Soo aus hee hia aunfangen deit, en dän ieeschten Varsch sajcht hee, oba denkj, bemoakj dit, but mark this. Soo wie sellen, hee sajcht, doo doa werkjlich aun denkjen, doo doa nenkjikjen, waut passieren deit. Dan sajcht hee, there will be terrible times in the last days. Wow, wan eena bloos waut doa bedrekjt, dan wudd eena denkjen, na, waut dan nu? Wanea woat de Tiet dan nu aunfangen, woat de terrible time woat aunfangen, de schrakjliche Tiet, wua wie opp Dietsch sajen, wanea woat dee dan nu aunfangen? Wan hee sajcht, daut es de latste Tiet. Na, wie sent doa nu bennen. Wan daut es aula. Daut passieet aula, waut hee sajen deit. Hee sajcht, people will be lovers of themselves. People woaren sikj selfst, dee woaren sikj sea väl räakjnen, sea väl von sikj hoolen. Lovers of money. Na, doa hab wie nuscht met to doonen, nich? Boastful, proud, abusive, disobedient to their parents. Woon von dise Dinja sent doa nich? Dan hee sajcht, en de latste Tiet. Soo, wua sent wie bennen? En de latste Tiet. Wäajen de Menschen, dee woaren aul dee Dinja doonen, dee woaren aul dise Dinja aun sikj han. Un dee sent wie. Un dee sent aul, like, noch emma jewast. Soo lang aus Menschen sent jewast, von waut Menschen aunfangen deeden, dan wieren dise Dinja. Un de Menschen, dee han noch nich soo gechanged. Eenje han un de näakjste han nich. Doa sent soone, dee sent aul derch daut Läwen derchjegonen un dee sent soo stell jebläwen. Wan et räden deit von disobedient to their parents. Well, woo finj wie daut vondoag? Sent wie bloos aun ons selfst denkjen? Sent wie emma unjadon jewast von de parents? No, wie sent nich. Wie han aule Dinja jedonen, waut jäajen onse parents gonen deed. Eena mea aus de aundre un soo wieda. Soo, hia sajcht Paulus, sajcht hee, to latste Tiet woaren dise Dinja passieren. Soo, wie sent aul oppjewossen en de Tiet. Wie sent aul benn jewast en de Tiet. Un wie sent noch emma en de Tiet benn. Ungrateful. Man, wie han vondoag Menschen, waut ungrateful sent, nich soo? Dee sent soo ondankboa äwa aules un äwa nuscht un bloos emma kritisieren. Unholy. Without love. Daut es nich Leew. Menschen sent one Leew. Unforgiving. Man, daut es een grootet Dinkj. Doaraun denkjen, waut daut deit, unforgiving. Daut deit een Mensch drauf brinjen, daut deit een Mensch bloos krank moaken, wan een Mensch nich vejäwen kaun. Un daut passieet äwa un wada un wada. Menschen, dee kjennen nich vejäwen. Slanderers, without self-control. Menschen kjennen sikj selfst nich kontrollen. Wan du sitst waut, waut dee kontrollen deit. De Mensch kaun sikj selfst nich kontrollen. Brutal. Not lovers of good. Dee sent soo, woo maun daut Wuat brutal nanen, that was brutal, nich soo? Dee sent, en de Wajch, dee sent soo leefloos, dee doonen Dinja, waut doa sea, sea grusam sent. Not lovers of good. Dee han kjeene Leew fa Goodet doonen. Doa es kjeene Leew aun de Band, om daut dee wellen goot doonen. Wuarom deit Paul dit hia rutbrinjen? Wuarom deit hee Timothy dit hia sajen? Ooda, wie kjennen sajen, hee haft daut to Timothy jeschräwen, oba waut deit daut aun ons vondoag? Waut meent daut to ons vondoag? Daut meent, daut wie sent vondoag krakjt mank deeselwje Menschen un wie sent krakjt von deeselwje Menschen, saj wie, waut aul dit han. Un hee deit Timotäus daut sajen, daut wan hee woat ne Kjoakj leiden, toom daut hee daut weet, daut dise Dinja sent doa. No surprise. Dise Dinja woascht du bejäajnen, wäajen de Menschen woascht du doa mank han. Dan jeit hee wieda. Weetst du, doa sent soo väl Dinja, waut doa oppjenant woaren. Treacherous, rash, conceited, lovers of pleasure rather than lovers of God. Soo, doa sent aul dee Dinja, waut doa, dee woaren eena dän aundren hia en Licht fieren, dee woaren eena dän aundren aunschmäaren, dee woaren de Frind aunschmäaren. Wie han vondoag aul soont daut beläft en ons Läwen. Wuarom mott ekj doaraun denkjen? Waut sajcht hee hia? Dise Dinja woaren passieren to de latste Tiet. Na, dee Dinja, dee sent aul passieet. Soo, woo wiet sent wie dan nu en de latste Tiet benn? Waut Jesus woat wada komen, dan woat et opphieren. Oba dise Dinja, daut de Menschen eena dän aundren aunschmäaren doonen. Lovers of pleasure. Dee wellen, dee han ne Leew bloos toom Goods han, toom en scheen gonen han. Oba dee han nich ne Leew fa Gott. De Leew fa Gott es en dee nich benn. De Leew fa Gott es en dee kolt. Doa es kjeen Gott en an benn. Dan sajcht hee en de 5. Varsch, daut es gaunz interessaunt, waut hee hia sajen deit. Having a form of godliness, but denying its power. Somewhat en an, daut doa noch saul, soo luten see sent noch een Christ. Veleicht sent doa waut, dee emma wudden no Kjoakj komen. Some form, waut doa luten deit, soo aus een Christ wudd sennen. Oba see doonen daut veläajnen, see doonen daut nich toojäwen, daut doa ne Krauft benn es. Ne aundre Äwasatunk sajcht, daut doa wudd ne Krauft benn sennen, waut an wudd raden. See doonen daut veläajen, daut doa wudd ne Krauft bennen sennen en Gott, waut an wudd kjennen raden. Dan sajcht hee, "They are the kind who worm their way into homes and gain control over weak-willed women who are loaded down with sins and are swayed by all kinds of evil desires." Dise Mana, dise Menschen, daut sent soone, waut doa proowen, Menschen to kjrieen. Hee sajcht, dee proowen sikj en äare Heima nenn to woamen. Dee proowen en de Menschen nenn to komen. Dit sent dee, von waut fa Menschen räd wie? Dee, waut doa gottloos sent. Dee, waut doa nuscht Gott en sikj han. Dee proowen Menschen to kjrieen, met äare teachings, waut see han. Proowen Menschen to kjrieen. Un woone kjrieen see? Hee sajcht, dee, waut doa läach sent. Dee, waut doa belot sent met ne Schult. Dee han ne Schult opp sikj, dee han ne Sind opp sikj. Dee proowen dise Menschen to kjrieen. Daut moakt uk sense. Wan ekj vondoag kjikjen doo, even though soone, waut doa niee Christen sent, waut doa gaunz nie wadajebuaren sent, ekj see emma wada ne Jefoa, un daut es dit. Wan doa ne niee Lia oppkomen deit, irjentwua waut oppkomen deit, waut doa waut een bät framdet es, een bät nieet es, they go for it. Wäajen dee han noch nich een sea deepa Grunt. Un dan dee nämen daut aun. Wan et uk een bät waut framdet es, waut interessieet daut. Un hia sajcht daut, soone, waut doa belot sent, soone, waut doa en Sind sent, waut doa leicht je to äwaräden, to irjent sest waut, wäajens dee sieekjen no waut. Weetst, doa sent Menschen vondoag, dee sieekjen no Fräd. Dee sieekjen no Fräd. Dee Läwen lang, dee sieekjen no Fräd un dee finjen nich Fräd. Wäajen dee sieekjen nich opp de rajchte Städ. Joaren trigj, een Prädja, waut mol en Seminole mol haft de Kjoakj aunjefongen, daut sent aul een poa Joa trigj. Kjemt doa eemol eena opp dän Hoff nopp un spint de gaunze Jeschicht enne Rund. Oh, sajcht hee, dee sieekjt no Fräd. Un enne Städ daut hee wudd sajen, waut es daut fa een Oschult, nich soo? Oba hee haft daut gaunz kloa, sajcht hee, daut es eena, waut no Fräd sieekjen deit. Doawäajen deit hee daut. Un weetst, dise Dinja, dee passieren. Dise Dinja, dee passieren. De Menschen loten sikj äwaräden. Un dee loten sikj wua nenschlapen. Un dan sajcht hee hia en dän säwenden Varsch, waut doa soo sea biepaussen deit, sajcht hee, "Always learning, but never able to acknowledge the truth." Dee lieren emma. Dee sent emma, dee wellen emma waut Freschet, emma waut Freschet, emma waut Nieet. Oba hee sajcht, dee komen niemols bie de Woarheit. Waut deit hee hia sajen to Timotäus? Kjikj, wan dise Menschen woaren doa sennen. Un wie sent en de Tiet bennen, wua daut sikj daut schaufen woat. De Menschen, dee sent doa. Soo, wan hee deit am bloos warnings jäwen, wan du woascht ne Kjoakj aunfangen, dise Dinja woaren doa sennen, de Menschen, dee woaren doa sennen. Soo pauss opp fa dee Dinja. Es daut nich interessaunt, waut hee hia rutbrinjen deit? Daut de Menschen sent, waut doa emma sieekjen doonen un daut niemols finjen doonen. Dee komen niemols bat doa, bat de Woarheit. Dan sajcht hee hia von twee Mana, mie sent de Mana framd. Just as Jannes and Jambres opposed Moses, so also these men opposed the truth, men of the depraved minds, who, as far as the faith is concerned, are rejected. Hee nant hia opp von twee Mana, waut doa sent jewast, waut doa jäajen Moses gonen deeden. Dee jinjen jäajen Moses. Waut Moses deed, dee interessieed daut nich. See jinjen jäajen Moses. Un soo sajcht hee, soo sent dise Menschen, waut doa jäajen de Woarheit gonen. Dee, waut doa jäajen de Woarheit gonen doonen. Woo denkj wie, wan wie aun daut denkjen doonen, aun de Woarheit? Doo wie jäajen de Woarheit gonen? Dan sajcht hee, dee Faith, soo wiet aus dee Faith gonen deit, dee es jerejected. Dän Gloowen, waut dee han, dee es nich aunjenomen, dee es aufjesajcht, dee es jerejected. Daut woat nich schaufen. Fa soone Mana, daut woat nich schaufen. But they will not get very far, because, as in the case of those men, their folly will be clear to everyone. Soo hee sajcht, dise, dee woaren nich soo wiet komen. Weet jie, waut hia passieren deit? Krakjt es daut vondoag schaufen deit. Wan doa vondoag wäa es en onse Community, waut doa sea interessaunt es. Un dee haft daut gaunz aundasch aus aul de aundre Menschen. Un dee prooft emma aundre Dinja to doonen aus normal es. Dee woat proowen Menschen hinja daut Licht to fieren. Woo wiet komen dee, bat dee gaunz bekaunt sent? Dan weet wie, wäa daut es. Un hee sajcht, krakjt soo woat et met dise sennen, dee woaren nich soo wiet komen, dan woat aule Menschen woaren daut weeten. Dit sent dee, waut proowen Menschen to veleiden. Hee sajcht daut sea kloa to jieda een. Krakjt soo aus wie vondoag Menschen kjanen lieren doonen, daut diat nich lang. Wan doa wua wäa rutstonen deit, dan saj wie, oh, daut kjemt von dän häa. Oba dan sajcht Jesus dit, un dit well ekj ons vondoag sea aum Hoaten lajen. You, however, know all about my teaching, my way of life, my purpose, faith, patience, love, endurance. Hee sajcht, du weetst, fa waut ekj stonen doo. Du weetst, waut ekj derchjegonen sie. Du weetst, waut ekj teachen doo. Du weetst mienen Gloowen. Du weetst, waut ekj utjehoolen hab. De Persecution, waut hee es derchjegonen, daut weetst du aula, sajcht hee to Timotäus. Un dan sajcht hee wieda, persecution, sufferings, what kind of things happened to me in Antioch, Iconium, and Lystra, the persecution I endured. Dan deit hee hia een poa Städen oppnanen, wua hee es Persecution derchjegonen. Sea weinich deit Paulus doavon räden, waut hee es derchjegonen. Un hia deit hee daut oppnanen. Un opp eene Städ, doa hauden see am jeprooft, jleewden see, see hauden am aul doot jekjielt. Un hee wia doa jesurvived. Hee deed doa noch derchkomen. Hee wia doa läwen jebläwen. Yet, sajcht hee, the Lord rescued me from all of them. Sien Gott, dee haud am derchjefieet un dee haud am jerat von aul dee Dinja. Von wäm hab wie waut jelieet? Derch wäm un derch waut hab wie jelieet, waut wie jelieet haben? Opp waut fa Grunt es daut, waut ekj jelieet hab un waut du jelieet hast? Hee deed daut hia sea kloa moaken. In fact, everyone who wants to live a godly life in Christ Jesus will be persecuted. Dit jeft mie Jedanken. Hee sajcht, wäa emma doa well Jesus Christus Nofolja sennen, dee woat Vefoljunk lieden motten. Daut es am bloos nich aundasch dietlich, es daut waut, waut daut schaufen woat. Wäa doa woat wellen een Christ sennen, dee woat motten Vefoljunk lieden. While evil men and impostors will go from bad to worse, deceiving and being deceived. Wäajen hee sajcht, de Menschen, waut daut doonen, dee sent schlajcht un dee woaren bloos noch emma schlajchta woaren. Un dee woaren hinja daut Licht fieren un dee woaren sikj selfst hinja daut Licht fieren. Dee woaren sikj selfst aunschmäaren. Nu well ekj junt eene korte Jeschicht vetalen, waut wie latste Wäakj beläwen deeden bie de Oabeit. Sent een Deel Dinja, waut doa passieren doonen, oba opp eemol sent doa Dinja, dee stonen am sea rut. Un dit pausst hia bloos krakjt bie von aundre Menschen aunschmäaren un sikj selfst aunschmäaren. Wie hauden eenen Maun bie de Oabeit, dee kjeem eene Fua opploden. Un dee, waut doa han Treasch jefieet, dee weeten krakjt, von waut ekj räden doo. Haud wie dee, wie opploden, hee stunt un kjikjt, woo wie opploden deeden. Un dee, daut wieren twee un haulf, waut dee wieren äwastäakjen deeden. Hee haud noch väl mea Space tweschen dän Truck un dän Trailer. Hee stunt un kjikjt. Hee leet de Fua opploden, waut wie dee gaunz foadich hauden. Dan sajcht hee: "Dit schauft nich, jie sent orrajcht. Ekj well junt bloos een Lesson teachen, daut jie sent orrajcht. Dit es by law, es dit orrajcht, waut jie hia doonen. Jie kjennen nich wieren äwastäakjen." Well, hee stunt un kjikjt. Hee wist krakjt, waut wie deeden. Hee säd nu, nu kjeem hee aun un säd: "Ekj sach daut aul, wiels jie dän ieeschten Trailer aunfangen deeden, daut wia orrajcht, oba ekj well junt een Lesson lieren," sajcht hee. Waut jleew jie, deed daut? Daut wia aula fein. Wia een poa Stekj, wia met doll, oba kjeena säd waut. Dan deed hee de Treasch rauf von sien Semi, dan kunn hee foaren. Hee wia von Washington. Soo, wäa haud sikj nu aunjeschmäat? Hee deed ons aunschmäaren, oba hee haud sikj selfst dolla aunjeschmäat, aus hee ons aunjeschmäat haud. Poa Doag wieda kjeem aundre Truck un lood wada de Zeasch opp. Oba weet jie waut? De Zeasch wia noch krakjt soo lang. Dee wia noch nich kjarta jeworden. Soo, hee wull ons eene Lesson lieren un ekj jleew, hee haud sikj selfst eene Lesson jelieet. De Dinja, dee schauft nich soo staut. Wan wie hauden een aundren Wajch de Zeasch rut to kjrieen, daut wia nich nu daut daut aula derch wia, wan bloos hee de eensja wia. Ekj jleew, sien Senn wia, hee wudd ons daut nu lieren, nu woa jie motten omstakjen, wiels de Zeasch, dee jinkj nich harder to moaken. Soo, daut es waut passieren deit, wan Menschen dan aundre Menschen aunschmäaren un dan sikj selfst aunschmäaren. Daut es waut hee hia sajcht, daut dee Menschen, dee woaren bloos oaja, enne Städ daut dee vebätren doonen, dan woaren dee bloos oaja. Soo, fa soone Menschen es daut, mott wie oppaussen, un fa soone Menschen es daut, mott wie met dee toop läwen. Wie läwen met dee toop. Un wie motten doano een Wajch haben, woo wie kjennen en Fräd met dee toop läwen, un woo wie derwen nich met an connected sennen un met an toop schaufen un soone Dinja es daut. But as far as you, continue in what you have learned and have become convicted of. Waut sajcht hee, soo aus du, sajcht hee. Doo du daut hoolen, waut du jelieet hast, continually. Continue en daut. Doo bie daut bliewen, waut du jelieet hast, un dit, waut du jelieet hast, daut, waut die haft convicted, daut, waut die haft diene Jedanken gechanged, daut, waut die haft, waut es daut Wuat fa convicted? Schuldich jemoakt? En aundre Wieed, daut, waut die haft schuldich jemoakt, daut, waut du hast vestonen kunt, doo daut hoolen. Daut hast du jelieet von mie. Un daut, waut de rajchta Wajch es, doo daut behoolen. Un doo daut, hee sajcht, because you know those from whom you learned it. Wan du weetst, von wäm du daut jelieet hast. Soo, wan du waut lieren deist von dee, wan du waut horchen deist, es daut dan nich aules soont, waut du motst aunnämen? Es daut nich aules soont, waut du motst utläwen? Nä, hee sajcht, daut, waut du weetst, waut dien Jewessen woat changen, daut, waut die woat lieren. And how from infancy you have known the Holy Scripture, which are able to make you wise for salvation through faith in Christ Jesus. Wie haben von kjlien aun, hab wie Gott sien Wuat jehieet. Wie haben von kjlien aun, hab wie daut jehieet, waut Jesus Christus jedonen haft. Wie haben von kjlien aun jehieet, daut daut brukt een Gloowen. Daut brukt waut, daut wie Jesus Christus aunnämen doonen. Un hee sajcht, de Heilje Schreft, daut es de Bibel, dee lieet ons daut. Dee lieet ons aul dee Dinja, un wan wie daut von Kjintheit aun jehieet haben, sajcht hee, deit ons daut lieren, toom to de Seelichkjeit to komen. Nu well ekj junt met eene Oabeit oppjäwen. Jie sellen doaräwa denkjen. Wie hauden daut latst opp onse Bibelstund. Daut rät väl en de Bibel von Gloowen. Daut rät von faith. Hia sajcht daut, wie sellen the scripture which are able to make you wise, daut wie et vestonen kjennen, for salvation through faith in Jesus Christ. Waut meent faith? Really, waut meent Gloowen? Un dan hab wie de Bibel, dee rät von trust. Wie haben daut Leet, waut sajcht, trust and obey, nich soo? Oba waut meent trust, Vetruen? Woo veschieden es een Gloowen un Vetruen? De Bibel rät väl von daut. Wie sellen Gloowen haben un wie sellen Vetruen haben. Soo, woo veschieden gonen daut? Woo veschieden jeit daut? Ekj well junt vondoag nich miene Jedanken doaräwa sajen, daut woat lota veleicht eemol kjennen rutkomen. Oba wan jie eemol kloa haben, waut daut meent, daut, sajcht mie daut. Daut jie daut weeten, daut jie et vestonen kjennen, waut meent Gloowen un waut meent Vetruen un woo veschieden es daut eent met daut aundre. Daut es een grootet Dinkj. Doa mott eena opp iernst äwa denkjen, waut meent daut? Soo aus hee säd daut, derch dän Gloowen aun Jesus Christus, derch daut komen wie bat doa, daut wie daut weeten, daut de Heilje Schreft, dee lieet ons daut, daut wie kjennen toom Gloowen komen aun Jesus Christus un doaderch kjenn wie daut eewje Läwen haben. Un daut aundre Dinkj es, waut bediet daut, wan hee sajen deit, daut wie kjennen daut eewje Läwen haben derch am? Waut meent daut? Wan et räden deit von salvation, de Radungsplan, waut meent daut? Dan sajcht hee hia, "All scripture is God-breathing and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness." Daut es Gott siene Loft, Gott sien Odem, sajcht hee hia, de Schreft. Daut es Gott sien Odem, waut ons deit vemonen, waut ons deit utbätren, waut ons deit lieren fa de righteousness. Dan hab ekj noch eene Froag. Waut meent glory? Wie finjen väl von enne Bibel, daut rät von Gott siene glory. Wiels Moses oppem Boajch wia, dan kjeem Gott doa un Moses fruach, aus hee am seenen kunn. Moses fruach, aus hee Gott seenen kunn. Un dan kjemt Gott, dan sajcht hee to Moses: "Ekj woa die miene Harlichkjeit een kjlien bät seenen loten. Bät dän Schauten, een bät von dän Hinjagrunt woa ekj die wiesen." Waut meent glory? Wie hieren daut Wuat väl. Harlichkjeit. Oba waut meent daut? Waut meent daut Wuat? Un dan kjemt Gott doa, un dan jeit hee doa verbie un sajcht: "Ekj woa miene Haunt die toohoolen, diene Uagen toohoolen, dien Jesecht toohoolen, daut du mie nich seenen kaust, bat ekj woa verbie gonen, un dan kaust mie een kjlien bät seenen." Un daut es waut doa passieren deed. Moses kunn doa noch een kjlien bät, soo aus wie eensmol wudden waut seenen, waut een bät een Schauten jäwen deed, kunn hee Gott doa seenen. Un hee sajcht: "Ekj woa die miene glory wiesen." Soo, waut meent daut? Un wiels Moses von dän Boajch rauf komen deed, dan wia hee soo oppjefelt met daut, waut hee jeseenen haud, met dee glory, daut hee docht, sien Aunjesecht daut docht. Daut wia soo aus wan hee haud electricity aun sikj nenjekjräajen, nich soo? Soo daut wia hee, wiels hee vom Boajch rauf komen deed, wiels de Menschen am seenen deeden. Dan denkjt doa bloos mol aun, daut es een Gott, waut wie serven kjennen. Nich motten. Daut rät noch nich von enne Bibel, daut motten. Wie kjennen. Wie kjennen, soon Gott es daut. Wie kjennen am serven. Opp waut fa een Dach, Wajch doo wie am serven? Hia hab wie nu ons eene lange Striep väajeläst, waut doa aules fa Menschen jäwen deit. Woo sea sto wie rut, ooda different, von aul dit, waut wie hia jeläst haben? Woo väl Dinja von dee, waut ekj hia väajeläst hab, waut Paul woarnen deed fa? Woo väl von dee Dinja hab ekj selfst aun mie, waut ekj noch schaufen met mott, om dee Dinja to changen? Daut es sea, sea, sea grootet Dinkj. Weetst, je mea eena läsen deit, je mea eena vestonen kaun, soo aus ekj aul säd, je mea well eena weeten, je mea well eena hieren, un je mea kjricht eena daut. Je mea kjricht eena utjebätat, je mea mol sitt eena daut, Maun, hia hab ekj noch een Dinkj, hia mott ekj noch wada aun mie schaufen, hia mott ekj noch wada Dinja changen, wan hia sie ekj noch nich soo stoakj. Wan wie dan räden dan von mea soo woaren aus Gott. Waut brukt daut, om mea soo woaren aus Gott, ooda aus ons Herr, ons Jesus Christus, waut ons jerat haft von aule Schult, von aule Sind? Hee haft daut aula betolt. Wie wellen mea soo woaren aus hee. Waut brukt daut? Woo wia Jesus? Waut deed Jesus? Waut deed hee nich? Weetst, aul dee Dinja, Dee kjenn wie ons aula väastalen un ons aula froagen. Un dan, wan eena daut eemol deit, woo väle Mol, woo väle Mol wudd ekj Dinja aundasch doonen aus ekj vondoag doo, wan ekj daut soo wudd doonen aus Jesus daut wudd jedonen haben. Wie sent nich met am toop jewast, oba wie haben daut Wuat. Daut Wuat es läwendich. Daut es, soo aus hee hia sajcht, daut es Gott sien Odem, waut ons lieren deit, waut ons strofen deit, waut ons Dinja kloa moaken deit. Un wie wellen emma wada, wie wellen emma wada, wie denkjen emma wada aun, wie wellen mea soo woaren aus Jesus. Oba woo wiet auf sent noch? Woo väl Dinja hab ekj noch, waut doa noch motten gechanged, ea ekj soo woa sennen, daut ekj dolla am likjnen woa? Krakjt soo woaren aus am, woa wie niemols. Wie woaren niemols nich gaunz, woo mott ekj sajen, soo lang aus wie hia opp dise Ieed woaren sennen, dan läw wie en disen Kjarpa, waut doa eemol sindlich es, un wie woaren emma wada fälen un emma wada doo wie Dinja, waut doa nich gaunz aunjenäm sent, kjenn wie sajen. Emma wada. Oba derch daut, waut Jesus Christus jedonen haft, daut hee daut betolt haft, kjenn wie emma wada frie sennen un emma wada kjenn wie sien Kjint sennen. Ekj jleich daut noch mol een bät Jesus dit to explain. Un wie weeten aula, waut een Hunt es. Dee sent foaken onjehuarsom. Dee sent foaken, daut dee Dinja doonen, waut wie nich wellen haben, daut dee sellen doonen. Oba eemol dan haben dee onse Heena doot jemoakt. Es daut dan, wajch mea mien Hunt, wan dee daut jedonen haft? Kjenn wie sajen, dee haft Orrajcht jedonen. Oba waut doo ekj dan met dän? Drei ekj dän bie de Uaren, doo ekj dän een bät vetalen to dän von de Noat dicht bie, opp Plautdietsch, daut dee mie vestonen kaun, dan go wie wieda. Oba daut blift mien Hunt. Un wan ekj Orrajcht doo, wan ekj sindjen doo, sie ekj dan krakjt soo hastich nu nich mea Gott sien Kjint? Waut dän Unjascheet moakt, waut passieet, wan ekj met wieda go met dän Hunt. Un ekj hab aul Unjareed jehoolen met dän, ekj hab mien Bastet jedonen met dän, un ekj kjrie dän noch nich, oba doa näakjstet Mol, eemol enne Haunt to hoolen, kjrie ekj nich, dan moakt dee wada doot. Emma wada un emma wada. Waut doo ekj dan met dän Hunt? Dan mau eemol, dan sie ekj foadich, nich? Dan jäw wie dän Noba dän. Sie wie dän loos. Weetst, de Unjascheet es, wan ekj faulen doo, daut ekj oppstonen un wada wieda gonen, ooda daut ekj nu bloos en de Sind bliewen. Un wan ekj woa bloos en de Sind bliewen un bloos emma wada bloos sindjen un bloos sindjen un ekj hab nu daut ekj, daut es dise Mana, waut wie ons väaläsen doonen, dee haben nuscht von Gott aun sikj. Dan hab ekj mie aufjesajcht bie Gott, ekj well nich mea dien Kjint sennen. Woat hee mie fausthoolen? Woat hee mie bloos fausthoolen? Ooda woat hee mie gonen loten? Ekj hab dän Wellen. Ekj kaun daut doonen. Ekj kaun am nofoljen un ekj kaun am aufsajen. Daut es, woo ekj doa aunkieken doo, aun dee Dinja. Oba hia hab wie daut sea, sea kloa ons daut väajebrocht, daut waut de Schreft deit to ons, dee deit ons lieren, dee deit ons strofen, dee deit ons opphäwen, dee deit ons Moot jäwen toom wieda gonen. Weetst, daut es daut goode Dinkj. Wan wie läsen dan un wie hieren aul dee Dinja, waut doa sent, aul dee Menschen, waut doa sent, dan mott ekj mie mäten met dee Menschen. Un wan ekj soo sie aus dee Menschen, dan bäta ekj change. Wan nich, dan sie ekj krakjt mank dee. Mie jeit foaken Jedanken derch. Ekj jleew, ons aula deit. Woo wudd ne Jeschicht luden, wan von ons wudd woaren ne Jeschicht oppjeschräwen? Von soo aus wie oppjewossen sent, un Details un aules woat oppjeschräwen, waut, woo wie vondoag sent. Woo wudd dee Jeschicht luden? Wie weeten nich von onjefäa en ons Kopp, von onjefäa, nich aules. Dan wudd wie toopkomen, soo aus dit. Dan wudd doa eena sennen, dan wudd dee aunfangen äwa to brinjen. Ooda dee wudd nich doaraun achten. Woo wudd sikj daut feelen? Bit uncomfortable, nich soo? Dan wudd wie eemol soo denkjen, man, hia sent nich Dinja mank, dee well ekj changen. Weetst waut? Krakjt soo daut sitt Gott ons. Krakjt soo daut sitt Gott ons aun vondoag. Hee sitt aul de Dinja, waut wie en ons Läwen jedonen haben. Hee weet en dän Drang, wua wie sent derchjegonen. Weet jie, waut hee noch weeten deit, aus wie noch emma doabennen sent? Hee weet, aus wie noch emma en dän Drang bennen läwen doonen, ooda aus wie aul jechanged haben. Dan aun denkjen aun waut hee jedonen haft. Hee haft daut aula betolt, hee haft daut aula frie jemoakt fa ons, daut wie daut kjennen aunnämen. Un Menschen nämen daut nich aun. Wuarom nich? Wuarom nämen de Menschen daut nich aun? Dan sajcht hee hia, dän latsten Varsch sajcht hee, so that the men of God. Hee sajcht hia nich all men. Wie motten oppaussen, woo wie daut vestonen kjennen. Von waut rät hee hia? De 16. Varsch sajcht, daut de Scripture, daut dee woat junt lieren, dee woat junt strofen. Dan sajcht hee, so that all men of God may be thoroughly equipped for every good work. Soo daut de Mana Gottes, derch dit Wuat, dee woaren han aunjenomen, daut dee woaren gaunz equipped sennen. Von nu räd wie von Foatich, daut Foatich es fully loaded. Waut haft daut Foatich dan aun sikj, wan dee fully loaded es? Waut meent daut? Dee haft aules, waut et brukt, dan noch mea, nich soo? Un soo steit, sajcht hee, hia woaren de Mana Gottes, dee woaren gaunz aunjefelt sennen, toom goode Dinja rutbrinjen. Daut sajcht mie sea, sea väl. Daut dee, waut dit woaren aunnämen, daut sent de Mana Gottes. Un dee woaren gaunz oppjefelt sennen, toom goode Dinja rutbrinjen. Dan woa wie rutteekjnen. Dan woa wie rutteekjnen, krakjt de aundre Wajch. Aus waut hee hia sajen deit, de Menschen, waut doa unja aul daut Gottloose läwen doonen. Dee teekjnen rut, oba daut es eene Wajch. Daut es de diestre Wajch. Daut es de sintliche Wajch. Un dan sent doa dee, waut et han aunjenomen, dee, waut sent Mana Gottes jeworden, dee teekjnen uk rut. Oba dee teekjnen rut fa daut Licht. Ekj, wie weeten jlikj, wie woaren jlikj en, woo foaken wie daut wiesen. Wie woaren jlikj en, woo foaken de Menschen daut seenen doonen, aus wie em Diesta läwen doonen, ooda aus wie em Licht läwen doonen. Wie haben bie de Oabeit poa Moonat aunjefongen met, ekj hab wälen, veleicht hab ekj aul ea von jerät, ekj hab wälen fa wäa doa honor God, serve humbly, and keep it simple. Weet jie, daut es soo interessaunt, waut de Menschen doa aunchecken doonen. Doa sent Menschen mank, dee kjrieen een Award, ooda ekj weet nich, dee kjrieen een Jeschenkj doafäa. Un ekj wudd sajen, dee haben nuscht von Gott en sikj. Oba de Sach es dit. Dee, waut wälen doonen fa daut, väle von dee, dee sent krakjt doa. Dee haben nuscht von Gott en sikj. Jo, dee räden von Gott, oba de Gloowen un de Vetruen es nich doa. Dan doonen dee unja sikj wälen, eena fa dän aundren. Un dee Menschen, waut doa rutkomen, waut see sajen, waut doa honor God un serve humbly, daut es een gaunz aundret Dinkj. Serve humbly, irjentwäa kaun humbly serving. Oba honoring God, daut es een kjlien bät een aundret Dinkj. Soo, wan wie ons daut wudden aunstalen, dee Dinja, gaunz besonda honor God. Woo sitt daut? Met waut doo ekj Gott honoring? Doo ekj met daut, soo aus ekj läwen doo, doo ekj Gott een Honor jäwen doaderch, doo ekj am huach häwen doaderch? Ooda woo sitt daut? Ekj hab väl Jedanken gonen mie derch, wan ekj daut seenen doo, woo dee Menschen jeläft haben. Un dan aun denkjen, daut sent nu een poa dusent Joa trigj, noch emma krakjt soo. Daut es noch emma krakjt soo. De Menschen läwen noch emma krakjt soo onen Gott. Un dan noch, daut woat emma oaja, soo aus see sajen. De Menschen, dee woaren von Oajch noch emma oaja. Well wie von dee sennen, waut doa nich oaja woaren? Well wie von dee sennen, waut sikj loten strofen von de Schreft? Well wie von dee sennen, waut sikj woaren loten doa rutkjrieen, wäajen daut, waut wie jelieet haben un von wäm wie daut jelieet haben? Un daut well wie vesieekjen uttoläwen. Sea välmol dankscheen. Well wie bäden. Voda em Himmel, noch eemol wada, ekj hab jeseenen, daut dien Wuat, woo kraftvoll daut es. Woo Paul daut jemeent haft, En de schlajchtste Situations, wua hee bennen wia, wua hee eenjemol meist nich mol noch Läwen aun sikj haud, oba hee deed dan noch schriewen un Moot toospräakjen. Kjikjt mol, dise Dinja, dee sent doa, un dise Dinja, dee woaren passieren, un wie sent en de latste Tiet bennen. Lord, ons Vestaunt, daut dreit un daut kaun daut goanich vestonen. Wie Menschen, wie haben Menschenvestaunt un wie kjennen soo schwoa Dinja bejriepen. But Lord, ekj dank die, daut wie kjennen emma wada un emma wada no die komen. Wie kjennen Weisheit froagen. Doa sent emma wada Dinja, waut du ons opmoaken deist un ons wiesen deist. Un wie kjennen mea Dinja vestonen derch dien Wuat studieren. Un doa sie ekj soo dankboa fäa. Daut jeft ons Moot. Daut jeft ons Krauft, toom verwoats gonen, toom mea un mea fa die läwen un toom mea die änlich woaren. Doa sent emma Dinja, waut wie noch emma wada feelen kjennen, wua ons Jewessen noch emma wada aun ons naunkomen deit, wua wie kjennen seenen, wua wie Dinja noch changen kjennen en ons Läwen. But Lord, ekj bäd bloos, daut du woascht mea un mea Menschen halpen, waut doa woaren rutkomen ut daut Sindenläwen, wua dee bennen läwen doonen, de Gottlosichkjeit, soo aus Paul hia säd, daut to latste Tiet woaren väle Menschen en Gottlosichkjeit läwen, un wie kjennen daut seenen. Daut es, wua wie bennen sent vondoag. Lord, halp ons, daut wie kjennen rutstonen, daut wie kjennen Licht sennen fa dee, daut dee daut uk woaren beläwen, waut daut meent, daut die aunnämen, waut daut meent, daut frie sennen von de Schult. Dankscheen, Jesus. En dienen Nomen. Amen. Amen. Dankscheen, Diedrich. Een Dinkj, waut mie, I guess, dolla rutstäakjen deed, wia von deceiving and being deceived. Daut hieet sikj een bät grulich, nich? Oba hia sent soo väl Dinja, wua eena kaun no kjikjen. Aun de eene Sied, aul daut Schlajchte, waut doa es, un aun de aundre Sied, aul daut Goode, waut doa es. Soo, wua sto wie? Un jo, bloos doaraun denkjen, daut sajcht, "But evil men and impostors will grow worse and worse, deceiving and being deceived." Un dan doaraun denkjen, na, woo kaun ekj sure moaken, daut ekj nich deceived sie, daut ekj nich aundre woa veleiden, nä? Un dan sajcht hia en Varsch, jo, von sien Saft han vespräakjen, daut sajcht, de gaunze Schreft es hia von Gott, to ons correcting and to reprove, jo, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Daut jeft mie eene Fräd, daut wie kjennen weeten, wan wie en Gott sien Wuat sent, dan woa wie nich veleit woaren, wiels daut es de Woarheit. Jo, soo dankscheen fa dee Bootschoft. Un een poa Announcements. Mondach, ooda Donnadach, es wada baptism classes, soo wäa mau komen deit fa daut, ooda wäa welcome, you're welcome to that. Un vondoag Owes bie de Lighthouse Church, de Bontrager woaren doa sennen, Klock 7, jleew ekj, wia daut? Jo, so whoever wants to listen to that music. Un äwens, ekj jleew, just a normal week. Wednesday care group and, yeah, Tuesday's youth. So, yeah, thank you all for coming. You are dismissed.